Na momento aki, Aruba mester di hende ku ta komprondé kiko ke men dialogá, kiko ke men sinta na mesa, kiko ke men negoshá. I sinta i respetá bo profeshonalnan ku ta traha den tur ramo, pasobra no ta por nada nan ta profeshonalnan ku a studia i tin konosementu pa traha i hasi lokual ku nan ta hasiendo. Awor akinan nos tin ku kuminsá yama esaki ora sero, ora ku bo ta tende profeshonalnan di utilidat ta bisa bo ku ainda e preis di awa koriente ta bai subi un tiki mas otro luna. Anto nos ta puntra nos mes kon nos ta sali for di e situashon aki. Ban pone e parlamentarionan ku ta sostené e dos frakshonnan di e koalishon aki responsabel i pone nan realisá nan mes ku nan no tin otro opshon ku para huntu ku nan koleganan di oposishon pa manda e hendenan aki kas. Pasobra ta imposibel kuantu malgastamento di plaka tabata tin ku faso, ku loonsubsidie, awor aki nan nos ta bai tin djaluna awo un TPF fund i despues e djesunnan otro banda di parlamento ta vota voor i ta tapa tur lokual ku a bai malo i no pone e minister responsabel pa gasta plaka sin ku e tabata tin derecho riba dje. I awor aki nan mesun kos, ranka plaka di pueblo sin ku bo tin derecho, paso abo si ta bibando trankil. Nos tin ku realisá nos mes ku Aruba a eksperensiá den último 5 aña aki ningun perspektiva. Aruba a eksperensiá personanan ku lastimamente a kere òf a pensa ku nan ta bai por subi den un posishon i hasi kualke trabou, anto tin hendenan pa yuda nan i nan ta bai supuestamente hasi mihó pa e pais aki. Laga nos, mi ta spera, ku awe mainta sinta a nos huntu akinan, por toch duna un sentido di speransa na komunidat, ku tin hende, ku tin e pais aki na pecho, i ku tin hende, ku sa di kiko nan ta papia, i ku tin hende kier mihó pa nos futuro, futuro di nos muchanan, di nos hóbennan, i mas aun tambe di nos grandinan, ku ta pasando den momentonan hopi difísil. Pueblo di Aruba, mi ta spera ku awe i e dianan benidero, ta dianan ku mas nos ta durf vosiferá, sin ningun bèrgwensa i sin ningun miedu di kiko ta inhustisia ku ta pasando na e pais aki.